Either Milwaukee or Arizona. Milwaukee or Arizona? Milwaukee, dude. No, Milwaukee, you can find a Hmong girl. Yeah, I was about to say that. Yeah, Arizona got nothing, dude. I mean, Arizona's cool too for hiking, but no Hmong girl. Yeah, you want some beef belly? Yeah. Cause the old, Arizona. Muab rab diav los rau mas, muab rab diav los. Muab rab ntxeev ntxeev ntawm koj los kuv ntxeev nqaij. Pretty good, Dad. Cheek. Pork cheek. There's two right here. What do you think? No, go ahead. Whatever's here, just grab it. Ua lawm cov ntawd los peb noj nej na. Los? Niam, koj muab tsw cov no thiab koj noj. Cov no yog pais choj Kaus Lim na. Cov nqaij tseem los tsis tau tas, cov nqaij mas qhov no tseem yog qhov me xwb na. Peb noj cov nqaij ci zoo li no na. Peb noj peb mam ci peb os cov no na. Peb yuav noj lub lab cov zaub mov zoo li no no ib chim peb yuav ci peb na. Cov no mas peb yuav ci peb na. Ntawm no yog ib lub lab uas qhaub cij na. Lub lab no yog ib lub lab uas lawv ua tau cov qhaub cij qab tshaj plaws na. Yog nej tuaj txog California, yog nej tsis tau noj cov qhaub cij no ces txhais tau hais tias nej tuaj tsis tau txog California na. Lub no yog lub nyob rau sab Los Angeles na, ces muaj ib lub nyob rau Sacramento na. Ces hmo no kuv coj nej tuaj ncig ua si li no, kuv yuav tsis nkag rau hauv tab sis mas hmo no yog hmo kuv coj nej tuaj ncig no, no yog ib lub lab noj mov, ib lub lab Kaus Lim na. Ces hmo no yog hmo peb yuav noj lub lab no na. Lab Kaus Lim mas muaj ntau heev tab sis mas lub no yog lub uas qab rau kuv dua na. Kuv noj no ces lub no qab rau kuv dua na. Nws muaj ntau lub lab heev tab sis mas lub no yog lub uas kuv nyiam dua na. Ces nyob rau phab no nws puav leej muaj cov lab no ntau heev na. Cov lab no puav leej yog lab noj mov, lab Kaus Lim, lab Nyij Pooj na, lab Kaus Lim, lab Nyij Pooj tib si na. Ces los mus rau sab ntawm no los puav leej yog chaw noj mov tag nrho na. Ces no puav leej yog chaw noj mov tag nrho. Lub nyob rau tom no yog lub lab noj cws, kuv twb thaij ib zaug rau nej saib lawm na. Lub ntawm no yog ib lub lab Nyij Pooj, lub no kuj qab kawg thiab os, yog noj sushi xwb mas yog lub no kuj qab huj sim thiab. Tab sis mas tseem tshuav lub uas qab tshaj lub no thiab na.